Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, hnub no ces yog ib hnub so uas tuaj ua hauj lwm nyob rau teb chaws Kaus Lim Taij na. Thawj hnub uas kuv tau tuaj mus ncig ua si rau pem lub roob hav zoov. Qhov no lawm nrad yog txoj kev kuv nce tuaj na, wb nce uas txoj kev nram no tuaj. Nrad yog lub pas dej uas wb pheej tuaj ua si na, ces hnub no wb yuav tuaj nce roob tuaj mus de zaub hmab zaub, tej ntsis nroj ntsis ntoo coj mus hau noj na. Ntawm teb chaws Kaus Lim Taij no, lub sij hawm no yog lub sij hawm nplooj hlav zom zaws mos nyob nyoog ib yam li nej pom no na, dhau plaws lub ntuj no na. Nyob zoo os. Koj tau ua dab tsi os tus muam? Hnub no peb tuaj de phav vav no, nrog peb de ib ce na. Hnub no tuaj noj zaub mab tom hav zoov na. Hnub no ces yog hnub, zaub mab no na, phav vav na. Hnub so na, hnub Saturday, hnub vas xaum na, hnub peb tsis ua hauj lwm ces nyob xwb ces tsam no lub sij hawm yog 6 moos lawm. Tab sis ob hnub no tsaus ntuj lig lig li na, lub sij hawm yog 8 moos tsaus ntuj ces mas lub hnub mam poob na, mam li tsaus ntuj. Lub hnub ntev lawm na, hmo ntuj luv nruab hnub ntev. Ces hnub no yuav tuaj coj nej sawv daws tuaj mus ncig de zaub hmab. Cov zaub uas wb tuaj de yog cov no na, nej ntsia cov hmab pos zoo li no. Cov hmab muaj ntsis tuaj pos na, lawv hu, cov koj loos cov mab ix xam ces lawv hu tias phak vav, phak vav pas. Ces de lub ntsis no coj mus hau xyaw ntses, hau xyaw ntses qhuav los xyaw tej nqaij qhua tej ces qab qab thiab na. Pom los de no, ces yuav lub ntsis mos mos xwb na. Lub ntsis mos mos no na. De lub ntsis mos mos no mas coj mus hau xyaw ntses no mas qab kawg na. Lub sij hawm no ces cov ntoo tej hmab tej ntoo tej hlav zom zaws tuaj na, cov tawg paj los tawg paj dua zom zaws lawm. Cov paj xav kuv lab tej ntawd dua zom zaws na. Tej hav roob no mas yog ntoo qhib xwb, yog nyob tim Thaib teb mas tuaj txiav taws mas cov no yog cov cig cig na, cig ciaj ncaig na. Hav ntoo qhib xwb na. Ua mas tau nce nrad tuaj na, tav kev. No cov koj loos nce caij tsheb vij npas na. Kaus Lim sij hawm lawv so ces lawv tuaj caij tsheb vij npas ua si yam no na, rau tej kev no na. Tej roob no kuv tsis tau tuaj dua li thiab, tab sis nws muaj kev thoob plaws tej roob no rau tib neeg taug ua si lossis cov nyiam nyiam uas tuaj saib tha ma xaj na. Tsis tag li ntawd los tej nej pom ntawm no yog toj ntxas na. Tsis muaj, teb chaws Kaus Lim Taij no ces av tsawg tsawg ces lawv faus ntxa saum tej roob no thiab na, thiab ntawm tej ntug zos los puv tas li na. Ces peb nyob nyob los peb kuj tsis nco qab ntshai li thiab. Tsis zoo li tim Thaib teb, tim Thaib teb mas peb pom tej ntxa no mas peb ntshai ntshai thiab, rhiab rhiab li, tab sis tuaj rau teb chaws Kaus Lim Taij no ces tsis nco qab xav txog tej no li na. Nyob ua pawg ua lug ntawm tej ntug loo nga tej ntug zos li ces tsis nco qab ntshai na. Pom neb tsob thiab. Tam sim no yog lub sij hawm 4 hlis na, hnub no hnub vas thij dab tsi lawm? 23 na, 23 lub 4 hlis xyoo 2021 na. Cov phooj ywg sawv daws, twb xav tias Lub tsib hlis no ces kuv yuav tau mus tsev no, hauj lwm tag sij hawm lawm. Kuv li sij hawm ua hauj lwm tag rau lub tsib hlis vas thij 12 ces kuv yuav tau mus tsev no tab sis haj tseem tsis tau mus thiab vim hais tias tshooj no muaj kab mob corona ntau heev rau tim Thaib teb thiab ntawm Kaus Lim teb no los kuj muaj ntau heev na. Ces yog li ntawd cov tub zog kuj tuaj tsis tau, cov tshiab tuaj tsis tau, cov qub los ib txhia kuj rov qab mus tsev tsis tau ces ua rau teb chaws Kaus Lim Taij no lawv kuj, cov laus pav kuj tsis tau tub zog ua hauj lwm. Ces nom tswv lawv thiaj li tau a nub mab ib co kod maim tshiab hais tias cov tub zog uas yuav puv sij hawm ua hauj lwm rau lub tsib hlis ntuj no mus txog rau lub sij hawm 12 hlis ntuj. Tus Kaus Lim no kuj xoom xaiv tias wb tuaj de dab tsi, wb tuaj nrhiav dab tsi, wb tuaj de cov zaub hmab no coj mus noj. Tam tab hais tsis tau tiav rau nej mloog. Kaus Lim Taij lawv lav thas npas muaj kod maim tshiab qhas yaim visa rau cov tib neeg ua hauj lwm uas yuav tag sij hawm rau lub plaub hlis ntuj no mus txog rau lub 12 hlis ntuj xyoo no na, pub ua hauj lwm ntxiv ib xyoos thiab. Yog li ntawd ces kuv thiaj li tau rov qab tos xav nyas dua ua hauj lwm ntxiv xyoo no mus rau xyoo tom ntej lub pas mas lub plaub hlis ces mam tau mus tsev na. Ib xyoos ntxiv thiab na. Ob cov phooj ywg, xav hais tias yuav mus tsev los tsis paub tias yuav mus ua dab tsi noj, mus nrhiav dab tsi ua nyiaj. Nyuaj siab khwv siab kawg thiab vim tias muaj muaj kab mob ces koj yuav mus muag khoom tej los kuj sawv daws kuj txom txom nyem tsis muaj nyiaj tuaj yuav khoom. Yog li ntawd ces kuj yog ib qho chaw nyuaj siab thiab, ces thiaj txiav txim siab tias nyob rau lub teb chaws Kaus Lim Taij no ib xyoos ntxiv thiab kom seb puas khaws tau me ntsis nyiaj ntxiv, ces mam li mus rau Thaib teb seb yuav ntaus tswv yim li cas na. Yuav mus ua liaj ua teb nyob rau tim Thaib los kuj tsis paub, yuav rov qab tuaj dua ib zaug ntxiv thiab los kuj tseem tsis tau paub. Ces qhov no yog qhov uas txiav txim siab nyuaj heev na, tseem yuav tos txog sij hawm tiag tiag seb li cas mam li txiav txim siab dua na. Hnub no coj nej tuaj ncig saib tej roob hav, tuaj de zaub hmab coj mus hau xyaw ntses na. Cov no wb tsis tau noj dua thiab tab sis cov Kaus Lim, cov ib xam no tuaj ua hauj lwm Kaus Lim no lawv coj tuaj de, lawv coj tuaj de ces coj mus hau xyaw ntses noj saj ib zaug lawm kuj qab thiab. Ces hnub no yuav tuaj de cov zaub hmab no coj mus hau xyaw ntses noj na. Saib txog tus Kaus Lim no nws yuav mus pem no nws tsis tshua tau luag suab, pem no yog roob hav loj lawm. Nws thiaj cia li lem qhov no mus tsev lawm. Laib kawg. Ntawd mus ntawd laib. Kuv tuaj nyob Kaus Lim Taij no tau 4 xyoos thiab 9 hli na. Ces lub hli tom ntej no ces yog 4 xyoos thiab 10 hli ces txwm sij hawm uas yuav mus tsev na. Tab sis kuv tsis tau tuaj dua rau tej roob hav no li na, kuv tsuas nyob nram kev ntsia tuaj rau lub roob tej roob hav no xwb. Hnub no yog thawj hnub uas kuv tuaj nkag tuaj rau pem hav zoov tuaj de zaub hmab tuaj mus saib roob hav. Tej no, tej hav zoov no kuj muaj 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 kauv thiab na, tej tsiaj hav zoov kuj muaj thiab na. Nws kuj nqes los mus haus dej rau nrad, kwj ha nrad tej sawv ntxov yus tuaj mus ua si tej ntawd ces, lossis tuaj mus yuav khoom tej ntawd ces yuav kuj ntsib pom tej tug kauv daj rhuab haus dej dhia tej plhaw tej plhaw rov qab nce tuaj rau saum roob saum no thiab na. Vim tias lub teb chaws Kaus Lim Taij no lawv tsis noj tej tsiaj, tua tej tsiaj hav zoov no na, ces ua rau tsiaj nws tsis ntshai na, tsiaj nws seej seej. Rau peb nyob pem Phaj Nws pem no tsis tshua muaj npua teb, tsis pom npua teb, tab sis hais txog nyob rau tog nram Phaj Taij kuj muaj npua teb kawg thiab, npua teb los noj thiab los tshom lawv tej qoob loo uas lawv cog hauv tej liaj, ces lawv kuj tua tua thiab na. Nws los txog qhov no. Tej nram no yog hav thuv xyaw hav qheb na, cov qheb no yog ib co ntoo qheb dawb. Sab nram no mas yog hav thuv. Cov zaub hmab no yog ib co hmab zoo nkaus li hmab pos na, txoj hmab nws tuaj pos na. Sij hawm no ces nws pib hlav mos zog tuaj ces tuaj de lub ntsis na. Cov hmab no nws tsis loj, nws me me xwb. Tej txoj hmab me me nyob rau hauv tej hav nroj hav fab hav zoov no na. No cov phooj ywg, saib zoo nkaus tim Thaib teb kuj muaj thiab. Cov hmab pos zoo li no, nws tuaj tuaj pos zoo ib yam li no. Nws tuaj pos no na. Tab sis cov nplooj nws txawv zog, tim Thaib teb kuv pom muaj thiab tab sis nplooj tsis sib thooj na. Tuaj nyob rau Kaus Lim teb no ces tej zaub lub caij ntuj no no ces nws kis kis heev na. Los rau ntu no los haj tseem yog ntu zaub tej kim thiab vim tias nws cog tsis tau tau na. Cov lawv cog tau tuaj muag ces yog lawv ua tsev vov, cov huab cua txias nws tsis nkag mus ua tau lawv cov zaub tej vem ces lawv thiaj muag tau xwb ces zaub muaj ntsis kim na. Ntawm no yog ib tug ntoo qhuav noog los tho ua qhov, noog tho ua zes na, nws qhuav tho tho tau me me xwb, tho tau me me xwb ces nws tso tseg lawm, tej zaum hauv tawv heev na. Laib kawg nws tsis xav mus xwb. Koj pom tej kev tej los ntawd. Tej ntoo ntawm no lawv tuaj tho ua dab tsi thiab? Ub, tej no yog nas tho xav. Tej no yog nas los yog dab tsi kaws no? Qhov no lawv rho riam tws, tsis paub lawv tws mus ua dab tsi. Tab sis muaj tej kaws kaws no yog nas na, nas kaws. Lub nce tuaj nto plaws lub roob saum no. Pais kiag pub pem so. Teb chaws Kaus Lim Taij no lawv muaj cov tib neeg, lawv cov tib neeg nyiam nyiam tuaj mus ua si saum tej roob no thiab na, tuaj mus, lawv hu tias kis las pin qhauv, pin qhauv, nce saum roob. Ib tsob mos mos no thiab. Nce nto plaws roob lawm, zaum no lawv ua chaw ncig, muaj rooj zaum ua si. Tsob ntoo no vau los thaiv kev na. Tab sis muaj paij qhia thiab tias yog nqes txoj hauv no 1.7 kilomev mus txog qhov Me Phum, Me Phum. Nqes qhov no tod, txoj wb tuaj no mus rau Tshaj Kub Cho Su Tsi, 0.4 kilomev na, wb tuaj nce nrad tuaj. Mus qhov no lawm tod, 0.05 kilomev mus txog rau Chim Thom, Chim Thom. Tej no tsis kheev tuaj dua li, tsis paub tias muaj kev mus ib yam no. Muaj rooj zaum so huv si no, nce tuaj txog saum tej roob no. Huab cua zoo kawg kwv tij. Leej twg yuav txiav taws kuj tuaj txiav lauj, taws mas ntau kawg li. Kaus Lim rauv kab xwb tsis muaj neeg tuaj txiav taws, taws qhuav ntau kawg li. Sij hawm no ces lub hnub liab pliv puag tim npoo ntuj nej pom tim no, tab tom yuav tsaus ntuj, sij hawm yog 7 moos lauj. Hnub liab pliv puag tim npoo ntuj nej pom no. Ces wb yuav nqes mus tsev thiab, yog tim Thaib teb ces ntshe sij hawm no ces tuaj pem tej hav zoov ces nqa phom npiab tuaj ces tuaj zov nas, tuaj tua nas. Sij hawm tom ntej no ntshe yuav tuaj taug tej roob hav no kom thoob seb, tsis paub tias nws muaj kev tuaj. Tuaj ze zaub pem roob khwv khwv li. So ib pliag de tau ntau kawg na. De tau npaum no na. Nyob puag nram kev loj ntsia xwb tsis paub tias tej no muaj kev ncig ua si thiab no, tsis tau tuaj dua li na, tuaj nyob tau yuav muaj tsib xyoo tsis tau tuaj txog li. Thawj zaug uas tuaj mus pem roob na. Tseem tau nyob ib xyoo ntxiv thiab mam li ho tuaj nrhiav sij hawm tuaj taug tej kev no kom txhua nrho seb nws mus rau qhov twg rau qhov twg. Wb rov qab no nrad, mus tod, mus tod xyov mus rau qhov twg, wb mus tom lub qhov txog roob tod saib. Mus txoj no tav ces ntau ntau no. De rau hmab. Qhov no hlav mog thiab. Hlav mog mog no, tab tom pib ua mab thiab pib ua ib tug no kuv kav yom, pib ua kav. De tau txog hauv no tsuav. Ob pluag. Tab tom mog mog no. Pham vaj na, peb tuaj de pham vaj rau niam. Pham vaj pas, zaub hmab Kaus Lim. Tuaj nyob tej no yus tsis tau noj dua tej no tsis paub noj li na, tuaj pom tsis paub noj, yog cov mab Ix Xas lawv tuaj nyob lawv paub paub nrhiav noj, ces lawv de coj los faib yus noj ces yus paub thiaj li paub noj xwb na. Mus tsom tom roob no rau nej saib tso seb txoj kev tom no yuav nqes mus rau qhov twg lawm. Cov no yog ib co txiv ntseej, txiv ntseej tsaib no poob los na. Txiv ntseej Kaus Lim, cov no yog lawv hu Kaus Lab, Kaus Lab. Peb Thaib teb ces yog txiv ntseej na. Txoj kev no tuaj xaus rau saum npoo roob saum no yog ib qho chaw nuam yaj chaw ncig. Tuaj kawg rau qhov no xwb. Tej zaum qhov no nrad muaj kev nqes thiab nqes tau qhov no nrad thiab tab sis Saib yam nkaus tsis tshua muaj tib neeg mus heev, txoj kev tsis tshua dua. Ces hnub no yuav coj nej tuaj ncig txog qhov no xwb na. Yuav tsaus ntuj thiab ntshe tsis tshua tau luag thiab ces yuav mus tsev. Qhov no puag nrad nej pom nrad yog ib co hav liaj, txoj kev loj nyob rau puag nram no na. Phab hnub poob na nram no. Sab pem no ces yog phab hnub tuaj, hav ntoo mas ntsuab qas xiab, ib tsob tib tsob mus li os. Lawv tej teb chaws no tej roob hav lawv tsis ntov ua liaj ua teb, lawv tsis ua teb, lawv ua tej liaj tej tus tus xwb ces hav ntoo tej ces haj tseem zoo kawg na. Tsuav yuav li koj xwb. Xav xav de lwm hnub tshiab no mas tuaj de. Mus coj koj tuaj de ib hnub mus tau ib see. De ib see coj mus pua ntaub tom tas lam muag. Peb txoj qub xwb, hais no xwb, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws. Hais no xwb na, coj mej tuaj es de zaub pem roob tes li no xwb os, mam saib dua daim video tshiab na, nyob zoo os. Wb tseem nyob Kaus Lim Taij no ib xyoo ntxiv ces mam li coj nej mus ncig dua na cov phooj ywg sawv daws. Hnub no ces coj nej tuaj ncig saib ib yam li no xwb es thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ntawm no yog Hmoob Khaus Lias Channel, ua tsaug uas nej sawv daws raws saib wb na.